Young bay chạy trap bong on, madong hai, madong tiệt. Banna, a tacha rat, rabba, a jib rock my. A crockna bong on, a crockna. Men pekla hack, yum rope, rapita. Jun jet my young, jun jet light no, ron jayman root bong on. A crockna. A young boss rye, mui mui out what's up. What not a bumpin? Bumpin the monga bong on. Banna water, got chen cho rong eye to bun to tien gotten. Akate, men ba man yang, jay be so rude. Bun men the crumbs of purina. តែយកមកអនុវត្តទេសញ្ញអកតៈនោះអកតៈស្ដាប់យើងយល់ប៉ុន្តែបំពេញអតច្ចរិតខ្មែរគឺអញ្ចឹងបងប្អូនអញ្ចឹងបានមានពេលខ្លះខ្ញុំថាបងប្អូនណាកុំចងចិត្តជាមួយនឹងមនុស្សអញ្ចឹងពីព្រោះបើយើងយកចិត្តរបស់យើងទៅចងមួយនឹងអញ្ចឹងយើងឈួតណាបងប្អូនយើងឈួតណាយើងអាណិតគាត់ឧទាហរណ៍យើងអាណិតគាត់អាណិតអាណិតលហូតបច្ចានាចោះបច្ចានាឡើងណាបើសាច់យើងឈាមយើងណាអាចអាចដាក់នៅលើចានណា ដើម្បីយកទៅឲ្យគាត់ហូបឲ្យគាត់នឹងវាទៅជារីកចម្រើនឲ្យវាទៅជាសម្បូរសប្បាយឲ្យស្រុកនឹងវាទៅជាស្រុកស្រួលបួលយើងពិចារណាយូរណាស់តំនតាដាច់ចិត្តអាឈាមយើងអាសាច់យើងដាក់ចានទៅឲ្យគាត់មិនងាយមនុស្សអាចធ្វើទៅកើតទេបងប្អូនហើយយើងក៏មិនងាយចិត្តដាច់នឹងអាសាច់ខ្លួនឯងដើម្បីសេចក្តីសុខរបស់អ្នកដទៃដែរប៉ិនមានពេលខ្លះយើងអាចដាក់មួយចានហុចទៅឲ្យគាត់គាត់ធ្វើមកចេះអញខ្ពើមសាច់ហែងផងណាវាអញ្ចឹងវ
អត់ចង់បានរបស់ហើយហែងឲ្យអញហ្នឹងជាធម្មទានជាបញ្ញាទោះបីហែងលះបង់លុយកាក់អាយុជីវិតពេលវេលាលះបង់អីសពបែបយ៉ាងប៉ិនអញអត់ត្រូវការអញត្រូវការសរងប៊ីចេងតែប៉ុណ្្នឹងអញត្រូវការប៉ុណ្្នឹងអាហ្នឹងវាមានតម្លៃថ្លៃជាងអ្វីដែលហែងលះបង់អញថៃមិនដឹងអាស្អីដែលហែងលះបង់ប៉ិនអញត្រូវការសរងប៊ីចេងមិននឹកដែរគិតតែពីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនណាបងប្អូនមិនដែរគិតដល់អ្នកដទៃទេផ្ទះដែលយើងកំពុងតែរស់នៅបងប្អូនគេអាចទៅរុះផ្ទះយើងយកមកស្ងោពងមាន់គេតែមួយទេណែមកយឹករបស់ខ្មែរយើងអញ្ចឹងបានខ្ញុំរុញពួកនឹងទៅវិញថាម៉េចទេបើយល់ថាចលនានឹងមិនមែនជាចលនាជួយសង្គ្រោះបងប្អូនទេបើបងប្អូនយល់ថាអញ្ចឹងដើមពោណាដែលបងប្អូនធ្លាប់រកស៊ីបានតែដើមពោនោះចោះខ្ញុំតែដើមពោខ្ញុំបាទបងប្អូនយល់ថាគណៈបកប្រជាជននឹងគេចាយអំណោយបងប្អូននឹងវាល្អខ្លាំងណាស់អាតរស៊ីនៅដើមពោនឹងទៅបើយល់ថាគណៈបកសំរងស៊ីនឹងជាគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យជួយបងប្អូនចុះគ្រប់កន្លែងឲ្យតែប្រជាប្រដ្ឋមានបញ្ហាកន្លែងណាគណៈបកសំរងស៊ីមិនមែនទៅកន្លែងនោះដើម្បីកេងចំណេញនយោបាយទេគឺគេទៅដោយចិត្តមកសរចង់ជួយបងប្អូនមែនអើដើមពោនឹងធ្លាប់រស៊ីបានតែដើមពោនឹងចុះអ្នកណាធ្លាប់រស៊ីនៅដើមពោណាបានសូមអញ្ជើញទៅដើមពោនឹងចោះខ្ញុំតែប៉ុណ្្នឹងទេមើលឲ្យច្បាស់លាស់ទៅហេនិយាយអញ្ចឹងវាមិនសមជាអ្នកស្នេហាជាតិទេអើបើវាមិនសមជាអ្នកស្នេហាជាតិវាមិនសមមែននឹងហើយបើមិនសមជាអ្នកស្នេហាជាតិទេទៅរកអ្នកស្នេហាជាតិទៅកុំយកចិត្តរបស់យើងទៅចងជាមួយនឹងមនុស្សអញ្ចឹងហេអាចឲ្យផ្ទុកអញ្ចឹងទៅងាប់អីណាទៅងាប់ទៅស្មាតោខ្លួនខ្ញុំមួយអត់មានប្រពន្ធមានកូនអីទេបាជាប្រដ្ឋខ្មែរតើទៅអាផ្លូវហ្នឹងបងប្អូនបើយើងដេញតាមគាត់ទៅបងប្អូនគាត់ថាយើងចង់បានអីពីគាត់ណាបងប្អូនគេឲ្យកតិមួយជាឧទាហរណ៍បង្ហាញពីមនុស្សដែលកាត់មុខគិតតែពីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនហ្នឹងគិតថាអ្នកដទៃអាក្រក់អញ្ចឹងដែរគេមានកៅអីមួយដែលគេបានលាបថ្នាំហើយវាអត់ទាន់ស្ងួតគេទុកចោលនៅកណ្ដាលថ្ងៃដល់ពេលគាត់ឃើញកៅអីគាត់ចង់អង្គុយគាត់ដើររុយទៅរកអង្គុយកៅអីឯងវាដឹងថាកៅអីហ្នឹងវាសើមតែគាត់អង្គុយមុខតែជាប់កកូតគាត់ហើយឯងឃើញអញ្ចឹងរត់ពីចម្ងាយទៅណែយើងរត់ពីចម្ងាយទៅគាត់នឹកឃើញថាយើងទៅដើមកៅអីគាត់គាត់ទៅកាន់តែលឿនមែនតើមនុស្សអញ្ចឹងបងប្អូនធាក់ពីក្រោយធាក់មកតំហឹងឲ្យតែអង្គុយទៅណែរៀបខ្មែរវាចាញ់ផ្លូវហ្នឹងបងប្អូនអញ្ចឹងបានខ្ញុំនិយាយទៀតពីណាយល់ថាចលនារបស់យើងជាចលនាជួយសង្គ្រោះជាតិមកតាមយើងទៅទាំងអស់គ្នាគៀកស្មាគ្នាធ្វើដើម្បីពួកយើងទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែបើគេយល់ថាអូវាគ្មានបានការអីទេវាបានតែប៉ោចវាមិនដែរធ្វើអីកើតទេវាមិនដែរជួយស្អីទេបើគេយល់ថាយើងក៏អត់ដែរជួយអីទេបើគេយល់ថាអ្នកណាបានជួយគេអ្នកណាកំពុងតែជួយគេឥឡូវបើអ្នកយល់អញ្ចឹងដើមពោនឹងអ្នកធ្លាប់រកស៊ីបានហើយអ្នកទៅរកស៊ីនៅដើមពោនឹងទៅនឹងផ្លូវរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគេទៅសួរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្នុងតែផ្លូវអញ្ចឹងព្រះអង្គរឿងខ្សែកថាយ៉ាងម៉េចដែរខ្សែកថាពាក់ទៅវាមានប្រសិទ្ធភាពមែនអត់ពុទ្ធលោកប្រាប់ណាខ្សែកថាមានអីដូចតែដៃធម្មតាអញ្ចឹងវាមានស្អីវាពាក់ទៅដូចតែពាក់ដៃធម្មតាអញ្ចឹងតាំងគេចំទាស់ហើយហេខ្ញុំធ្លាប់ពាក់បានសុកឈឺអីអញ្ចឹងទៅពាក់ទៅជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកសម្ដែងថាម៉េចបើអ្នកធ្លាប់ពិសោធន៍ខ្លួនឯងឃើញថាជាទៅហើយនឹងតាក់
tha cốt nẹt đỏ tây nẹt còn thành dây nưng nẹt vì sao luôn anh khơi ta chia ta hỏi ban nẹt vì sao khơi ta chia anh chẳng hỏi anh nẹt bẹ tử việc lăng ấy chiên nẹt vì sao khơi anh chẳng hỏi sợi tắc mà trái sợi tắc á sợi tắc biếng hay sợi tắc tê lê sợi tắc bắn sợi điên tắc nia nưng sợi tắc lục xoang ấy sợi điên tắc nia nưng hết nhom thuật sợi tắc đôi sờ lạc một sờ lạc một à ba vì sao thuật khơi ta sợi tắc với sờ lạc một sờ lạc một chẳng có sợi tắc đó bê dương run chân á bông bồn kê tha dương mà chê kê tha dương ấp sanai hà chiệt ê á bần chân mình sanai hà chiệt ấy tờ rô á sanai hà chiệt nông tử đàm bồ na nhạc lọp rô si bàn tờ rô si nà đàm bồ nông tử rô nhỏ cóp cóp tờ mong bông bồn rô ấy bì bồ dương đánh tam quạt nà quạt vô thà dương chân bàn ấy bì quát nà đôi à rương côi kê ấy mà chân ai rốt bì chầm ngái thay khói quạt bà lạ sở quốc quạt mình vô bì chất dương quạt rốt tương côi ở ngách tờ mong hai mình nung chăng á bằng ổn bê khâu hơi á mình nung à sao mẹ miền nha ớt miền dây thà ô xong tù hai nhóm á ô con lô cái đài miền tật chất chăng cho mùi nhóm nhóm miền cầm hông ớt ấy ná kích dương ta tiệt bà dương thân nè cả nạ bạc đôi cả nạ bạc phôn xâm bạch nâng á ca bì môn á mau bì sọc kéo tân ớt nia dương về mình đăng dương tân ớt nia lưu ta kê mau bì sọc kéo có bót nào ta kê chinh nhạc tư bánh canh mà nạt hơi á mưa mà giết cua đăng ngay dương phép quật chanh quật thân dương quật thân dương quật ta bót nó tiết bót nó cái nạp bạc phân sắp bách bàn chè tích bắn lẹ cái ấy dương môn dương tha cái nạp bạc nâng trong khỏi công ta lìa vì phua vì thơ ớt là ô dây cho môi riêng chế ta bê trong bà chóc ta thơ hình chồng bắn phua nâng căn thò bà mạt cái kết thầm mà chế cái tha bà chế bà rớt mái lầm ngông à ta đó bê bót nó kê dây cài xàm ruôn tích màu tiết à thôi dương khơi chăng dương tên dây phép quật quật ớt bà rớm ấy quát tự bóc nó tiệt mà nát khởi bàn lẹ mòn tiệt tiệt anh nát nâng pi cả ấy song say ta nát khởi nâng bàn mà cả ấy tiệt nè à bàn nâng hơi nâng bóng ồn kênh dây thật nhé nơi ta chưa tiệt tăng bị nhé là hốt đò lấy bàn ta pi cả ấy ta bè lấy cái khô sna anh nát khởi kê nâng nhé tiệt chưa kê to ta tiệt nè mà nữa chưa kê tiệt ta bè dương dây prap quát ta quát khăn dương tha dương ta dây bạc là bọc quát ta quát sà lành quát dây ta cả nặng bạn này vô bãi biết ta đám âm nai cái nia biết ta đám sản lập nào cái nia đôi chân này bị hai khua cái nia chẳng này quát mơ khơi chẳng à đó bê trong bài chóp quát đăng tạc luôn quát khóc á quát mệt mà rơ dương cái này quát kịch ngò ta nà nọ miên nhạc lá kịch ngò là hốt đầm mà chứ ưu tiêu ho quát lọp sạp cầm sọc hà hay quát dây thật cầm sọc hà là ồn à đó bê dương vệt nhạc dù dù tới nè bằng bồn quát mình thà cầm sọc hà nóng mình là ồ tê miên tu sân nạp bị sai ọt chê ấy đây quát mình dây chẳng ấy đăng quan dây thầm mà chê nét cầm sạc thá bị môn mền chẳng ấy của ấy cả bị môn quát thá cầm sạc thá nó lọ đập bị quát sạp cho dù mình lọ quát thá cầm sạc thá bị môn mền chẳng ấy bắn là lấy mạch từng chẳng mình vậy quát ạch khó hết quát miên khó hết cả bất cả bị môn cầm sạc thá ấn dương đơn tiệt bắn quát bị ọt chê sạc đáp đập bị lấy quát chê sạc đáp dương về nhờ chứ quát khai khuôn quát ấn quát mình thá khuôn quát ấn đấy quát thá cầm sạc thá nó ấn từ mình cá bị mất nó mềm chẳng ngày cầm sạc hà tao bây giờ lấy mắt tay chẳng anh nắng đôi dương nơi tia khăn nắng á dương nơi tia khăn nắng khăn nào hay cái chi lan cắt một tia dương đó chi lan tới cái thà tia dương nơi khăn xuyên đại tia dương nơi nắng chắc ta mà sẽ tu cái chi lan màu bình đó chi lan màu bình cái này hí mắt ban à tia nắng từ nơi khăn sẽ tam đại chẳng à tia ai nơi ta thần nắng à vía ta lập màu nè bây giờ bắt mai chẳng khai on bằng on khai on ôp mà ta dương thì dây bị cái nạp bạc xăm đường xì chè chè nó quật khăn miền nét thì mùi thằng dương đó ngay khởi cái nạp bạc xăm đường xì chẳng mến tích tham màu dương tích tham màu dương từng ngọt bị nát ngọt quả máu thì xua quật chanh bị nà chanh luôn quật hai bông con dò chất tích tròn mùi mình chân xong tô cho mùi bị nát cho mùi nhóm xong tô chuối tình nhạc nà đại kỳ dúa thá cho nà rồi bỏ dương chỉ cho nà chuối ấy bên nhạc nà chống từng ngọt bị nát ngọt tới hế thân chẳng mến nhạc sài hà chết ấy nhạc sài hà chết kỳ sài hà tầng trong làng anh ông ta rô anh ông ta nhóm tập bản năng tê đam pô na nhẹ vô tha là ổ đó chùm rớt đó nhẹ sọc sờ bộ sờ bãi nhẹ tới cái lại nông tư chọn chuối kê vàng mắt bóng ổn bơ mà chắc kê vô thành nâng mẹn chuối phần nâng ngọp à riệp bài ở kê xí hót cho ngọp toàn cái tới nè bóng ổn đặt bài hay kê mình xí vô bãi chắc một dơm tiết nọ anh nông toàn bàn ọt chuối bàn tê và hai cầm sạc hà xong nhàng xí kê xin ai hà chiệt chiền dương mà tới bánh bộ nâng xa mà tô nơi bị khỏi non bóng ổn nó chê bóng ổn lắng chân dương tiệt tham mốc bây giờ bọc mãi nó ngọt tặng kê bao tê dây đó cái dương chân bánh nơi khăn mốc kê mình dây chân bà bông ôn vô thật tình nông sân ai hà chết tao cho sở rốt sức đây bên thật đàm bồ na thật lọc hồ si bán thật đàm bồ nông cho